Pras dan Pamenan. Lanjut nyebat lagu tasarah ka Inel. Ah, Inel onyok lah iyo tu mah. Untuak apo guno den dek bangamra, denai lah jando, onde dah mungarek pulo. Bini bangamra tantu indak suko, den nan buruak ko jadi pambayarnyo. Kato bajawek ka urang basambuik, Amra. Untuak pangasuah paja nan barampek, Manel. Ko macam pangasuah paja nan barampek. Denai sangko ka dijadikan denai bini, ka untuak etong, etong durian di rumah sajo. Ka mangai ni, Lena. Anak barampek duo induak. Ka mangai ni, Lena. Ka jadi induak duo. Kok anak barampek, alah baduo induaknyo, jadikan denai bangamra onde nan katigo. Baa kok nan katigo lo, Nel? Tapi nan kaduo Inel, ko macam mana? Lo, Nel. Jikok itu, onde mukasuik bangamra, jan dicari pulo induaknyo onde nan katigo. Mungkin lah batigo, onde kini dunsanak si Rafa, kok bajadi awak, wak tambah adiaknyo gak limo. Dari Amra, indak ado nan katigo doh, Nel. Cukuik duo sajo, ko macam dari Amra. Nel, ndak pakai nan katigo doh, cukuik duo sajo. Iyolah, indak limo doh, Nel. Anam lah paja, Nel. Ciek tambah nan di Nel, ciek lah tambah nan di nan tuo. Ko macam mana? Rancak awak cukuikkan, onde kini sabaleh. Nak buliah mambuek awak onde lapangan bola. Jikok alah cukuik, onde anak kito sabaleh, buliah nak sanang bakawan onde si Rafa. Nel, kalau sabaleh, ndak adie abang jadi Nel. Ndak 12 bana, ndak 10, ko basabaleh. Kalau sabaleh ciek anam ciek limo, Nel, ko Inel ibo ati gitu. Oi, anggap sajo nan ciek itu kaguguran. Bia jadi onde bang sabaleh sajo. Iyolah, kalau lai narimo Inel model tu, lai indak baa. Sanang ati abang. Kok mati bagai abang tantang itu, lai mati husnul khotimah. Lah panjang Bang Anton mandanga anak Inel sabaleh, sadang baduo sajo ilia mudiak. Jan sampai janji ande ko kini hilang laleh. Oi, nan denai, Bang Amra jadi panungguan. Kok nyampang niaik kito, onde Bang balansuangan. Mungkin nyiak Kudun, onde ka jadi saksinyo. Yo, kalian lah sudah paminan. Kok yo lansuang niat kito, Nel. Nan inyiak Kudun manyigang kambiang jo sikua, Nel. Sikua kambiang manyigang, Nel. Iyo, lai sabana, ande Bang Amra sikua kambiang, lai ko indak, ande Bang ikuanyo sajo. Oi, dalam iyo, nyampang Bang Amra bapaliang, alam denai, mak pian marando sampai tuo. Ilah dari Bang Amra sudah paminan, nan tak lalah, Nel. Ndak pernah doh abang bapaliang doh. Ndak ado lo siriah nan tak layu ado. Ndak ado lo siriah nan layu ado abang. Bapasan, tolong, Bang. Lah cabiak sirawa, onde dek nak ka padang lua. Oi, apo cako, Bang Rozi, onde kajadian. Dicaliak-caliak, onde kini Abang Amra. Lah jauah-jauah, kini ko raso buah angan. Oi, nan dek den Abang Amra, pantang pulo baganjua suruik. Sakali iyo, dek denai pantang bakato tidok. Jikok nyo sayang kito, onde abang lah basangkuik pauik. Pabilo niaik ka dilansuangkan pulo. Iyolah, dari Bang Amra sudah paminan. Kok dapek, kok buliah pintak ka pinto. Jan lamo-lamo bana, Nel. Dimasuak cacak lo gulai biko. Kok buliah pagi sakali, kok macam tu. Bisuak pagi kali, Nel. Kok buliah. Ijan Bang Amra, onde tasasak-sasak. Kok jantan juo, anak kito kasadonyo. Indak ado beko nan manolong batanak. Kok jantan juo, anak kito Bang Amra. Iyolah, kok jantan disuluk lai batino surang. Kok macam mana? Yo, jantan disuluk baduo nyo. Di nan tuo lai batino surang. Kok macam mana? Ah, itulah bisa nolong batanak namonyo. Kok surang sajo anak kito Bang nan padusi, dak rusuah denai, indak ado kasayangan. Lai, lai sayang nyo, amak nyo baduo, samo rancak kaduo. Raso ka maraso, Bang. Ciek jantan, ciek batino larihnyo, Nel. Antah isuak ndak tahu, Bang. Kalau kini Bang Amra, mungkin lah jantan kasadonyo. Dek banyak sarana abang kini kabake ambo. Nah, kalau Amra itu bisa dikandakan, Bang Amudi. Iyolah, pasan dari Nyak Kudun, Nel. Jan usah bana, Nel. Kalau Amra, Nel, pasan Nyak Kudun, bisa dikandakan, Bang, model nan katuju. Basiri kali, Nel. Kok lai bisa, ondeh bacando itu, denai mamintak tambahnyo padusi sadonyo. Oi, denai padusi, oi, nan katuju, buliah ado katurunan padendang sudah iko. Nel, kalau padusi sajo, Nel. Lai dak ka minder, Nel, beko. Ko macam dari Lai dak ka minder, Nel, beko. Sabalik saingan. Sabalik saingan. Kok nyampang anak awak abang sudah iko padusi, ka denai ajakan badendang ai kasadonyo. Kok denai tantu mancari pitih indak talok lai. Bialah anak kan ado ka gantinyo. Buliah anak ado lai, ondeh anak nan sapaina. Baitu bana, Bang Rozi inyo lah bakato, nak ado pulo ondeh adiak si Rafa. Jikok padusi ado nan ka maabihkan bada ambo. Iyolah, tagantuang kandak nyo, ko macam. Kalau padusi kandak nyo, padusi dapek mah, ko macam. Tagantuang kandak nyo. Oi, nan mamintak kini bang anak padusi, jan acok-acok durian abang agiahkan. Beko panek sajo denai dek arok-arok i, di tangah jalan kironyo alah kaguguran. Iyolah, pasan bang Amra. Jan malah durian sajo dimakan, yo. Yo lamang-lamang lah makan. Apo lai jikok bacampua jo lamang, tantulah capek ondeh bang lah tururuhnyo. Bisuak jan abang agiah denai durian, agiahkan sajo. Pasan dari Paman, Bang. Kalau lah lamang sakabuang, durian saicik, indak ka marusak bagai dari Bang Amra, dah pasan. Tolong, ya. Jikonyo lai, dek abang indak ka marusak, rancak den makan, ondeh bang kasadonyo. Jikonyo lai, dek abang razaki awak, jankan durian dimakan, nan lainnyo kado juo. Baitu bana, ondeh denai katokan, anto kini Bang Rozi lah auih sajo. Alah tu, Manel. Di WA sajo kito sambuang beko lai. Cubolah tanyo lo di marketing, baa carito no durian pamangkian tu, ko pasan bana. Tolong, Bang. Usah, Ambang. Dak Ambang macam ni bana, sabab jo Inel sabaleh anak dimintanyo. Kok nyampang di lapangan kurang tapi bakaja, apak anaknyo lai ka mancukuikannyo. Indak ado cameh, usah ragu bana kini. Inel mamintak anak padusi sadonyo. Buliah lai ado nan ka mamintak pitih. Maapikan dadak, Inel kan lai pulo. Cubolah danga kini baa dek Oji, anak padusi Inel dak Ambra dimintanyo. Nel, sakadar Inel katahui, Nel. Cako sarawa nan cabiak, Nel. Kalau nampak Inel, kini lah saku sarawa nan cabiak, paham lah Inel. Pai nan dek hari, pandai bang lah pukua 3, ndak bagurau, kini awak hantikan. Indak nio den apak anak den taniayo, kok indak baminyak pulo onda beko ka Palembayan. Nan kalau minyak full tank, ma nan cabiak ko bacito dari ko. Jikok nan cabiak lai bisa denai jaikkan, jikok indak bisa dijaik, buliah batutuik jo jilbab ambo. Tolong dikana bang utang ka patang di Palembayan. Kalau itu kecek Inel. Lai Inel basirap jilbab tibo turun. Kalau lai bukak lah, Nel. Nak tatutuik tu cabiak ko, ko. Denai indak mambao onde bang jilbab serah, tapi ka untuak abang beko pulang denai bukaan. Iyolah. Dari Abang Amra, Ustaz Farmanan. Iyo bana ni, Bang. Iyo bana batarimo kasih dek nyo. Dapek urang rumah samodel iko. Bukan Amra, Ustaz Farmanan. Ambiaklah sajo, Bang, onde kini tarimo kasih. Dek denai sadang royal, tapi jan lupo durian tinggakan. Jikok dikana-kana Abang Rozi maso nan sari, masih ado utang Bang Amra kapatang di Palembayan. Koi nan acara siang malam, nan siang tak ado pitih. Nan pabilo tu, Nel? Lupo Bang Amra. Bang Amra baetong malam siang tak ado etong. Pasan dari Bang Rozi, ndak ado Bang Amra bautang doh, Nel. Jan dibuek-buek, malu abang beko, ko pasan. Oi, nan dek ulah, Abang Amra onde bautang, baumbuak denai, jalan kalua naiak onda. Alah tu ma, Nel, pasan Bang Rozi, tahu lu nyo kudur beko, tabukak cuki baliau. Iko panyampaian onde dalam badendang. Jikok nyo balanjo, tantulah alah kapatang asiangan. Jikok nyo utang Bang Rozi, tantu manjadi utang. Dek alun babukti, di muko Nyiak Jorong kapatang ko. Amak nan bautang, bayia-bayialah malam kini. Pado nan Solo, iko mak maupek juo. Indak doh awak kini ka mandapek puji. Dek dapian Nyiak Kudun, tolong bataponakan kito. Dari Bang Amra, Sutan Pamenan, Nel, alah tu, Nel. Jan disabuik-sabuik jo rasio rumah tanggo kito. Rasio rumah tanggo jan disabuik-sabuik jo. Maafkan denai, onde kini apak anak. Ndak tahu denai, kalau Nyiak Kudun sudah bacarai. Oi, nan disangko, onde dalam jinak, kironyo malam, alah banyak parangai. Kasesok Inyiak Kudun, onde nyo dibueknyo. Nel, sakadar Inel katahui, Nel, lah ka Medan, ka Pakanbaru Nyiak Kudun, Nel. Tibo di rumah, sangko lai ka inyo, tambah tarunguak nan lai, Nel, ko bisa balau. Diumbuak urang dek jamu Nyiak Kudun amuah sajo. Kironyo dari Braston Pamenan. Alah tu mah jurumudi, rila jo maaf ambo pintak. Nan tipak di ambo, lutuik sarawa, jo sapu-sapu lah cabiak. Dinyak kudun baitu pulo, nan baliau lah tarumuak. Mak Pian lah tamanuang pulo di balakang. Kok ado kandak kawan nan tatagun, silahkan, guru ambo sampai di siko. Ko basamo. Wah, panjang. Ayo.